Obono chini hamjakmani mari nuknai. Kaisa kaham khai nokologo thaichuk rok phano habwi mano. Aswk belai khe ta holongni ayung twibongni langma manwi o dopha hamkrai society o ta baithong kusung kusung. Kebo panda naya ja thangdi tai tabuk birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Kwthar achaimani sal, Dopha Hamkrai Society. Pal khai abo khorok lai phani. Sini sama songkala tangna sengiri kwajano, sini panda bo odan singno sengiri jak sinai. Seng bini yagulo. Bini yagulo ang koinai Assistant Secretary, borom gwnang Tripesh Debbarma. Bono bo ang phaina bai koinai. Bini yagulo ang tei koboknai sini narwai motom rokno. Borom gwnang Sir Donu Debbarma, bono bo oja phaina bai koijao. Sinoro special phai sokbaijak, Duski TSR, Assistant Commandant, Sir Joy Bahadur Jamatia no phaina bagwi koijao. Oh, sorry, Subedar. Naik Subedar. Naik Subedar na. Sini President, club ni President, sini oro phai sokbaikha, sini Do, wngkha salai hwnwi ulo. Sini Madam Ram Phan Moi. Bono bo phai manjak bai koijao stage o phaidi, Madam. Chwng borok lai yapharlai tongo, ani bagwi norokni chubachu nango, yaphar khoroklaidi. Sini tei kaisa Tripura hasteni belai jadu kolija rwchapna kwrwng, sini borom gwnang Takhuk Anil Debbarma, chwng bono borom rwlai phano. Salmari hinkhe Sunday. Sini sema tinini hai dino sini club songjajago. Tini o din phai sok phaikha, bisa kakha. O bisa kamani achaimani salo chwng tini palainani digi thangjak tei palainai tongo. Tini o palai thani o sinoro sini nograi motom rok phai sok phaijak. Okra, chakra tei ani sai kusu tei oro phai manjak phainai, phai manjak phaijak chini nograi okra rok tongo. Ang joto aswk, to aswk mung kai saliya jotono no kha kaham bai lamsogwi ang chini dopha hamkrai society no bahai khe chini achaimani sal palai laikha. Tei omoni bisingo Chwng bahai khe chini club no teibo kuchugo kari man, bahai khe chini elakani obhibhabok rok chwngno bahai khe chubawi man, omorok chwng. Jotono no sarik kaham. Puilano tini Dopha Hamkrai Society bai songchajak kaisa Dopha Hamkrai Society ni achaimani panda. Puila o Dopha Hamkrai Society ni president no ang ani khapangni hamjakmung yapharo tei bini logini joto samung tangnai Dopha Hamkrai Society ni secretary. Chini o elakani khoroksa sebok tongmani chini retired DSP chini Takhuk Torun, bini loge tongo chini o elakani no dopha hamkraini bagwi uansuk tongnai chini club ni advisory committee ni member chini Takhuk Donu, tei chini Takhuk Chaudhary Donu, tei oro phai manjak phaikha chini o area ni no khoroksa headmaster retire wngkha bo Takhuk Subut, tei oroni phwrwng tongnai chini Takhuk Arun, oro tei phai manjak phai chini o TSR camp ni Subedar saheb, tei thanani chini madam, borok oro joto phai sokphaijak, tei oro nai, oro phai manjak phainai joto chini o amchaini takhuk bukhuk sak chalai, chini bwsa bwtwi rok joto tini kok thaisa thani sanani hinwi bachakha. Norok jotono sai mano, club, chini Dopha Hamkrai Club tini hai salo achaimani. Tamni hwnkhe o rangchakni salo Dopha Hamkrai Society achaimani, tamni bagwi achai, o elakani bororok jotono sai mano. Tamni hwnkhe Dopha Hamkrai Society bini kaisa naharmung, bini kaisa khakamung, o elakani chini dopharokno, chini phainai generation rokno bahai khe kwchwng kwthar khe twlangnai, bono uansugwi chwng Dopha Hamkrai Society tinini hai salo semano songchalaimani. Chwng sai mano, chini president sai thangkha, sudu chini o area o simiya sara Tripura rajyo o chini dopha o kaisa phekjaknai manwi chalaiwi chini siklarok thwilai tongmani. Chini siklarok chini ha tei dophani kaisa phan, kaisa bisma, phiyaba tini chwng nugo borok phekjaknai manwi chawi lam korolai tongo. Chini bobisot, chini generation kaisa kwmai tongo. Bono chwng bahai khe